into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels likeไฮฝั่งตรงข้ามที่เห็นสีขาวๆนั้นคือฝั่งอังกฤษนะคะวันนี้ท้องฟ้าเปิดสดใสแสงแดดสายลมมาเต็มที่เลยค่ะทำให้มองเห็นชัดเจนแม้กระทั่งมองด้วยตาเปล่าเลยนะคะ Feels like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. This feels like the sweetest breath of air. Oh yeah, it's amazing. At the same time, how you take my breath away.Oh yeah. สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่แกร็บมองเน่หรือว่าแหลมจมูกขาวนะคะที่แหลมจมูกขาวจะเป็นทรายบวกหินเวลาเดินก็จะเดินลำบากนิดนึงแล้วก็มีที่จอดรถอยู่2ที่คือด้านลานจอดรถตรงอนุสาวรีย์ข้างบนกับตรงข้างๆหมู่บ้านข้างล่างนะคะใครที่ชอบเดินทะเลให้จอดรถข้างล่างใครชอบเดินเขาเยอะๆเฮกกิ้งให้เดินตั้งแต่ข้างบนลงมาเลยค่ะทัดก็กะว่าจะเดินสักประมาณแบบชิวๆ7 กิโลปรากฏว่า10 กิโลค่ะยังเดินไม่ครบไม่ถึงไม่ทั่วไม่อะไรเลยค่ะ10 กิโลแล้วปวดขามากๆตอนที่เดินกลับขึ้นไปข้างบนเตรียมอาหารเครื่องดื่มมาในรถให้พร้อมแล้วก็เสื้อกันหนาวด้วยนะคะเพราะว่าทางเหนืออากาศร้อนเย็นสลับกันได้ทั้งวันค่ะแล้วก็ระวังให้มากคือตรงนี้นะคะมันจะมีหินหรือว่าตรงดินตรงหน้าผาค่ะมันสามารถที่จะล่วงลงมาได้ตลอดเวลาระวังอย่าไปเดินใกล้นะคะเดินห่างๆเข้าไว้ค่ะเพื่อความปลอดภัยของลูกหลานและตัวเราเองนะคะขอให้ทุกคนสนุกและเอนจอยกับสภาพอากาศทางเหนือและทะเลทางเหนือค่ะ Feels like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were
shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. It feels like love. This feels like the sweetest breath of